Sankuŋ. Tiyoo sankuŋ, ɲoo sankuŋ. I mu tiyoo sankuŋo ti, fo i mu ɲoo sankuŋo. Sankuŋ Baa, i ye a loŋ Mama mu Sankuŋ ne ti. Mama mu Sankuŋ ne ti, muŋ ye Mama wuluu Sankuŋ ne. Batuura Gasama. Jaabi Gasama, ŋa i kontoŋ suutoo la. I ni wura, i ni wura. Jaawunkoolu si a fo le suutoo, ali ni wura. Pa Keba Konate. Madi la jaw. Operation Bring Back Our Furniture. Jack Jack. N b'a fɔ la yɛrɛ. N be Wullinkoolu bee kontoŋ na, ŋa ɲiŋ tiraŋo dii Wullinkoolu la, ɲiŋ mu n na cosaanoo. N maŋ ɲina n na Alpha Baa la, n na regional chairman Afam Baba Saho, Fadiya Kunda. Fakali, Naso, Baro Kunda. Ŋa ali bee kontoŋ. N na secretary baa Ibrahima Wali. Ŋa a kontoŋ Kuusi. N be n na secretary kontoŋ na Mamadi Ba Dramé. Limbambulu. Fanta Saho, n be ali bee kontoŋ na. N be taa la Jakunda. N be little uncle kontoŋ na, a ye n na kontondiroo futandi, the big uncle himself. Uncle Makalo. I ye Uncle Lamin Makalo kontoŋ n ye, n na uncle baa faŋo. Seni Maro, Tida Tarawale, Boy Sose. Ali bee bisimilla. Niŋ n taata Ɲaakoy, n be n faŋo la daaliŋ kontoŋ na Fatou Cissé Jawla. N be taa Taybatu, n be Maam kontoŋ na Saɲaŋ Baa, aniŋ n faŋo diŋo Alaaji Sima. UDP koolu, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa taa Sutukoo. Sekuba Jawne, ŋa i kontoŋ. Aniŋ Naabandiŋ Jawne Kara, ŋa ali bee kontoŋ. N be taa la Madina, ŋa n na ciyamaanoo kontoŋ, Kemo Dindi Kamara. N faŋo baarinke Asumana Kamara. N be ali bee kontoŋ na daal. Duŋ n ko bii n be too fo la. N kana taa mistake, n na tabirilaa Bansaŋ. Ŋa i kontoŋ Bani. I niŋ Kabandi wolu, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa taa Seni Juwara kontoŋ, Bajonkoo to. Ɲiŋ ne keta Defara na saabu ɲimaa ti Wulli, wo le ye a tinna fo n si i kontoŋ doroŋ. N be taa Faara to, ŋa Dawuda kontoŋ jee, Dawuda Sane Balama. Seni Maro. Seni, I will block you there. Okay, thank you. N bi taa la Cammoy, ŋa Afaŋ Sakhanokho kontoŋ. Aniŋ n na Jayte Kaba faŋo. Wolu bee be Cammoy le. Ŋa taa Gunjur, Gunjur Kuta, n na brother, n be i kontoŋ na Sadio Silla. I niŋ family bee, Silla Kunda family bee. N na kuuɲini, n na brother kuuɲini bete. Sister Awa, n na kuuɲini, ŋa Mariama kontoŋ, ŋa taa Gunjur Jekka. N be Gunjur Jekkankoolu bee kontoŋ na, Chairman-o Danso. Ali Danso, ŋa i kontoŋ baake. Ka n faŋo toomaa kontoŋ Gunjur Kuta, Sida Baby, ŋa i kontoŋ baake, Jawara Diko. N be Sefo kontoŋ na Manakoto. Aniŋ a la dimbaayaalu bee. Ka taa Draman, ka n na brother kontoŋ jee meŋ keta Seeku Drame ti. N be Fanta Keita kontoŋ na Draman, n na alfaa baa meŋ keta Fatou Kamara ti, ate be Serekunda jaŋ, bari Wullinkoo le mu, ŋa a kontoŋ baake. Niŋ n ko n be kontondiroo ke la, anyway, ŋa ali bee le kontoŋ Wulli. UDP Wulli. Ŋa ali bee kontoŋ, n na diaspora, n na president baa meŋ keta Seeku Barrow ti. Ŋa i kontoŋ baake, i niŋ i la diaspora bee, ŋa ali bee le kontoŋ, Yaamoo ŋa i kontoŋ France. Seni Maro, Seni, you are not serious. Honestly, you are not serious. Anyway, assalamu alaikum, m be moolu bee kontoŋ na. Moo wo moo be jiibeeroo la ɲiŋ temboo la, m be ali tentu la baake, m be ali jayi la. I ko suwo kuuta ɲaa wo ɲaa, tiloo kandita ɲaa wo ɲaa, moolu bisiita ɲaa wo ɲaa. Niŋ i taata Facebook Live la, hani a tara faŋo i maŋ programoo ɲiŋ, i maŋ a fo, i maŋ a safee ko i ka naa live la, a prompte i fee le doroŋ, i ye a je ko time be i maarii bulu, wo feŋ be i hakkiloo kono, i lafita ka meŋ fo. Niŋ i ye i la butonoo ke live doroŋ, hani a be ke la moo 13 le ti, fo i si a je i ye naa, i ye tara online ka lamoyiroo ke. Ala baraka baake Gambia diŋolu. Ali la Gambia kanoo kaŋ, m be ali tentu la, m be ali jayi la. M be duwaa la ali ye, moo wo moo ndiŋ ka fankoo bondi, kabiriŋ creditoo to, mobileolu to, ka i la haajoo fanaŋ tu jee, ka naa ka n namoyi ɲoo la Gambia la kuwo la. M be ali bee kontoŋ na, m be ali duwaa la ali ye, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ŋa continuer doroŋ, i ye banku wo banku je, a keta banku kendoo ti. Bankoo diŋolu le ye i wuraŋ, i sonta kuu la meŋ maŋ diyaa i ye. Bari just because i lafita i la bankoo ye ke banku kendoo ti, i loota i la bankoo ye fo doolu niyolu tuta jee. Woto i si a je ko bankoo ɲiŋ si naa faliŋ noo. Bari kuu kendoo sotoo maŋ diyaa. Niŋ i ko i be kuu kendoo soto la, wallahi, a buka soto laaraŋo teema. Fo i si finti doroŋ, i ye kuwolu ke, kuwolu mennu ye a loŋ ko a si ke noo ntolu fanaŋ la ɲaato taa ti. Woto wo kamma niŋ ŋa ali tentu wo la, ŋa ali jayi, mennu be jiibeeroo la saayiŋ. Aisha Bakary Njie, you are also welcome. N si naa moolu fanaŋ taa ŋa i kontoŋ, ŋa i tentu, moolu mennu ye a loŋ ko after the program i fanaŋ ka naa ka jiibeeroo ke. Bari timeolu maŋ kiliŋ, niŋ i ye a jiibee banku doolu kaŋ, wolu be tilibuloolu to, comme Amerikaŋolu siifaalu, ntolu fele be suutoolu to. A si ke noo dulaa doolu fanaŋ le, niŋ i ye jee jiibee, i be a tara la ko wolu be suutoo teema le, ntolu be a la starting na. Woto wo kamma, ka wolu fanaŋ tentu ka i jayi. N si a fo alhamdulillahi rabbil alamina, janniŋ ka programoo daamuta. Hadamadiŋo si Ala tentu, Mansa Baa, Mansa Kallankee. Waati wo waati ite wulita, i jaatoo be kendeyaariŋ, i niyo be i buloo kono, i hakkiloo be i faŋo bala, i si Ala tentu. Moo doolu be keeriŋ duniyaa kono bii, i be baluu kaŋ, bari sondomoolu bota i nooto. Doolu be duniyaa kono bii, ite ye freedomoo meŋ soto ka finti, itolu be siiriŋ dulaa kiliŋ, komi Bob Keita siifaalu. M be duwaa la i ye, i be maraŋolu mennu kono, fo Ala Mansa Tallaa si i bondi maraŋo kono, kaatuŋ doolu be jee i be prisonolu kono, walla a maŋ ke wolu la daajikoo kuruyaa ti. Laɲiniŋo lem doroŋ, moo buka a laaɲaa loŋ. Woto m be duwaa la i ye baake baake, Ala mu i finti la naŋ kayira kono. Ntolu minnu be banta, fo Ala tentoo doroŋ, jaata kendeyaa meŋ be i bulu, Mansa Tallaa le ye a dii i la. Niŋ i si moo tentu, i si Ala Mansa Tallaa tentu foloo. Wo bayiŋ bayiŋolu mennu la, Ala mu Ala si i sooneyandi n ɲe. Niŋ m bota wo to, faŋ si n na wuluulaalu tentu. Ite n fee duniyaa kono ɲaa wo ɲaa, aniŋ m be kuu kundi na hakkiloo ka i maa le. Bayiri itolu fanaŋ ye katoo ke, tuma doo ka feeroolu ke, ka a je ko i be n balundi la balundiri ɲaa kendoo la, ka n kuluu niŋ kuruu ɲaa siloo la, puru hani itolu te keeriŋ koteke, niŋ itolu te ke ɲoo kaŋ, i si a je n si n faŋ samba noo society kono, n niŋ moolu si a ke noo, n niŋ moolu si a laakuu noo ɲoo kaŋ. Woto m be duwaa la i ye baake, i be daameŋ na, fo Ala Mansa Tallaa si a la neemoo jamaa jindi i kaŋ, i niŋ saawante furee toomaalu bee. Amadou Diop, Diop Juba, nuyu naa la, sant naa la, di la welcome rek. Badi Bunkoolu ko, ŋa i fanaŋ bisimilla, jamaani be ɲaadii le. Bituŋ niŋ ŋa n na wuluulaalu, n duwaata wolu ye, n si duwaa moolu bee again. Ŋa duwaa n na alifaa baa ye, meŋ be ntolu ɲaato, nte wo la président maa telu ti, meŋ keta Baa Ousseynou ti. Dabo Jula kunuŋ kabiriŋ ŋa a la nataaloo je a la smile, wo ye n smile ndi le, fo n na dee bee oketa. Because n lafita always ka wo smile le je a ɲaato. Woto m be duwaa la i ye baabaa hani saayiŋ, Ala Mansa Tallaa jaata kendeyaa dii i la, a ye siimaayaa dii i la. We need you. Nte maŋ a loŋ nuŋ, niŋ ite nuŋ, ite te nuŋ, Gambia be tara la situation jumaa le to. Wo le ye a tinna m be duwaa la i la siimaayaa la. Ala mu i tara n ɲaato. Ala mu i tara n ɲaato. Fo ŋa sii ɲiŋ bankuŋ kaŋ, ŋa a je ko UDP mansakundaa ye loo. N be Ala daani la wo la. Luŋ wo luŋ n be a kaŋ. Bari Mansa Baa, Mansa Kallankee, ate buka hawuji. A ka kuwo bee ke at the right time le. So the right time niŋ wo naata, inshallahu, a be ke la le. Sheriffo, Sheriffo, ŋa i fanaŋ kontoŋ baake, amin. Niŋ ŋa Ba Ousainou kontoŋ, n be a niŋ a la dimbaayaalu kontoŋ na Pipeline niŋ COTU. N be a niŋ n na executiveolu bee kontoŋ na. Musu kundaa, kee kundaa, ŋa meŋ too fo, n maŋ meŋ too fo, ŋa ali bee le kontoŋ. Ka ali tentu, ka ali jayi, ali la loo kendoo la, ali ye meŋ ke ali la bankoo ye. A be fo kaŋ ne, a be continuer la ka fo. Bankoo kanulaa, a suutewo maŋ koleyaa. Bankoo dookuulaa, a suutewo maŋ koleyaa. N daalu le ka balanka kumoolu fo, bari n na sondomoolu kono, meŋ bi jee, ŋa a loŋ ne. Yakubu Khadija Silla, a baraka baake, Jaakanka musoo, n fele de. Suutoo be ɲaadii? Ka Ma Khalifa Suware fanaŋ kontoŋ. N na moolu be jaŋ ne bii. Mom, it's too late. N be ke la ɲaadii? Kuu doolu be jee, niŋ n ko n be siniŋ batuŋ na, n be taa la dookuwo la. Niŋ n taata dookuu dulaa, masiŋolu be kuma la kara, kara, kara. N ɲanta meŋ fo la, m maŋ a fo noo. Niŋ n taata n na motoo kono jee, i be gandiriŋ. N na air conditionoo buka soŋ na taa la, wo ye problème baa kataŋo le soto. So, n be ke la ɲaadii le? N batu ŋa a saata ɲiŋ suutoo. I ko suutoo dookuulaalu fanaalu ka dookuwo ke le, a bee be dookuwo le kono, Alhaji Kamara, ŋa ali bee kontoŋ. A be wo ɲaama le. Fo n si n na jatabaalu tentu, ŋa i jayi, mennu fanaalu taata i kono la, comme the late Solo Sandeng ɲolu, ka taa Honorable Femi Peters ɲolu. I bee daalu mennu ye a loŋ ko struggle ɲiŋ kono, i niyo tuta jee. N na duwaa bee suutoo niŋ tiloo, Ala Mansa Tallaa ye a la neemoo jindi i kaŋ. Ala mu i la laakiroo diyaa le i la ka tambi i la duniyaa ti. Tooma, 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 Tooma Tenku. Baax na, ntelu mu Gambia diriyankewolu le ti, dalasoo diriyankewolu. Ntelu fanaalu bataata ɲiŋ dalasi kuwo to le de, n lafita doolaalu le muta la aniŋ euro. Kaatu bankoo ɲiŋ faŋo a be ke kaŋ ɲaameŋ na. Ŋa a miira daali n fanaalu ye wakkili ŋa naa kafu ali ma jee. Silaŋ ŋa a tu luntaŋolu bulu. Because kuwo ɲiŋ a semboo be wara kaŋ ne silaŋ de. Dookuwo lem. But anyway, inshallah, n fanaalu bi jaŋ, n be n na katoo la suutoo niŋ tiloo. Ka a jiibee ko falindiroo n be a ke la ɲaameŋ na. Aduŋ inshallah wo be ke la le. N baadiŋolu, n naata, niŋ ŋa wo kontondiroolu bondi jee, bari suwo kuuta. M maŋ a je n dindoo ka a fo n ɲe ko mom is late. Bari anyway, a fo a ye nte maŋ taa mee la jaŋ. Yankuba, you are from Nyani Same. That's very good. I'm from URR. Ŋa meŋ safee n na topicoo to doroŋ, n baadiŋolu, what is happening at the vice president's residence? Bayiri bii kibaaroo ŋa a moyi King FM. I be a saata kaŋ ko n na present vice president, meŋ keta Doctor Barrow Joof ti, i ko a be stay la Banjulundiŋ ne. Kaatu, vice president residence miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ye a allocate puru vice presidentolu ye. I ko n na former vice president meŋ keta Mama Isatou ti, i ko kabiriŋ a be bo la jee, a ye siiraŋolu le bondi jee aniŋ feŋ doolu. Hani motoo faŋo miŋ ye a loŋ ko i ye a dii a la kabiriŋ a mu vice presidentoo ti, i ko hani saayiŋ motoo ɲiŋ fanaŋ be a bulu le. N baadiŋolu. Banku, i ko jaloolu ko jaadi, banku kantalaa niŋ banku maralaa maŋ muniyaa. Gambiyankoolu, it's not bad, Ala buka kuu jawoo ke. Puru ɲiŋ suuɲaaroo ye ke, President Adama Barrow niŋ a la moolu, mennu ye a loŋ ko i kafuta a ma, puru Mansa Tallaa ye i expose, ka a yitandi Gambiya diŋolu la. N be laaniŋ lasili la kono hani saayiŋ de. I ye a loŋ President Adama Barrow faŋo nene ko le ko ate karanta le, former President Yahya Jammeh karanta, Gambiyankoolu karanta. Hani saayiŋ ntolu be wo karaŋo le la. History be ɲiŋ bee saata la. I ye a loŋ niŋ Adama Barrow boyita nuŋ, mennu ka a fo a ye ko Hiino Barrow, Nangam Barrow, aniŋ mennu bee laata a la. I be tara siiriŋ ne ka a fo ɲoo ye ko, hee, ntelu ŋa a loŋ ne ko niŋ Adama le winta nuŋ, tombi bankoo be ke la teŋ ne, tombi moo doolu jikoolu, nte i loŋ na. Woto Ala buka kuu ke kenseŋ ke. Woto niŋ i ye a je ɲiŋ suuɲaaroo Ala ye semboo dii i la, ko Ala ka semboo dii moo kuruŋo la ɲaameŋ na puru a saama kamma. Ala lafita ɲiŋ ne yitandi la Gambiyankoolu la puru ŋa n na politicianoolu loŋ. Jumaa le mu jumaa ti, Aniŋ jumaa le naata jumaa kamma? Politicienyaa maŋ balaŋ. Niŋ i ye a je moo doolu taata fo i ɲambata politikoo to, politicienolu daajikoo le ye moolu doolu ɲambundi politikoo to. Bari politikoo mu feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ko is reality, moo ɲanta ka a ke le puru na baluwolu be faliŋ na ɲaameŋ. Bari meŋ i ka nte niyo toora doroŋ, ntolu jamaalu be jee, n ka duŋ politikoo to le just ka palaasoo soto. Bari niŋ palaasoo sotota, muŋ ne ɲanta ka ke? N buka concern wo la. So palaasi ɲininnaa mu baluu diimaa ɲininnaa le ti. Wo ka tara palaasoo ɲiniŋ kaŋ ne puru a la baluwo be faliŋ na ɲaameŋ na. Bari a maŋ ke ko a be palaasoo ɲiniŋ kaŋ puru ka bankoo dookuu, puru bankoo ye faliŋ. Hani, moo kuŋ kiliŋ niŋ a la faliŋo, wo niŋ ka bankoo faliŋ, wolu maŋ ke kiliŋ ti de. Niŋ wo nte, ɲiŋ waatoo kono kuwolu mennu bee be ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ be jee kaŋ ne. Aduŋ ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ na, Ala te ntolu malundi la de, because tooɲaa n ka wo le fo. A bee be naa koyi la Gambia diŋolu ma le kiliŋ kiliŋ. Muŋ ne ye a ke n na moolu balanta ka bula President Adama Barrow nooma? Niŋ i ye a je kunuŋ i bulata moo nooma, i ye a support, i naata sii i bota a nooma. Aduŋ i naata daliiloolu yitandi mennu ye a ke n na i bota a nooma. Aduŋ wolu naata ke daliiloolu ti mennu koyita fer. Moo doolu balanta, kaatuŋ ko itolu ye personal hatred le soto moo doo ye. Hani m maŋ a soto, bari kaari fanaŋ kana a soto. Saayiŋ n na senoo miŋ ke, mansa fanaŋ na senoo te ke la. Moo doolu la life be wo ɲaama le. Niŋ nte maŋ a soto, woto kaari meŋ ye a loŋ ko n niŋ a maŋ tara miira kiliŋ, a fanaŋ kana a soto. Ɲiŋ daliiloo le ye moo jamaa bulandi President Adama Barrow nooma. I la personal interest, doolu la personal interest lemu. N si feŋ soto jee, n si dookuwo soto jee, n si n na dimbaalu balundi noo. Bari doolu ye a bula a nooma le ko, i si a je ko Lawyer Darboe ka naa ke mansa ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Aduŋ niŋ i ye a moyi mansayaa, wo le mu makaamoo dandulaa ti. A maŋ ke ko kaari le mu n na mansa ti doroŋ by words. Bari moolu ye i buuɲaa, ye i kuliyaa, ye i lafi i la. Ŋa a miira wo le mu mansayaa la taamanseeroolu ti. Aduŋ Ala ye wo dii Ousainou Darboe la le already. Kaatu mansa buka feŋ domo, moolu buka meŋ domo. Mansa si feŋ soto ɲaa wo ɲaa, i la bankoo kaŋ moo doo bi jee meŋ ye a loŋ ko wo le feŋ soto ka tambi i la. I si feŋ domo beteyaariŋ ɲaa wo ɲaa, moo doo be i la bankoo kaŋ meŋ ye a loŋ a maŋ tara government, a be baluu kaŋ ɲaameŋ na is more than yours. Fo koditiyolu te ɲiŋ bankoo kaŋ, mennu ye a loŋ ko mansakundaa le niŋ a la moolu faŋo le ka bula wolu nooma puru i ye mocaatoolu dii i la. I te i laa la laraŋ kaŋ, moo nene maŋ i laa meŋ kaŋ. A loŋ ko feŋ feŋ de i ka i laa kaŋ, niŋ dadaarilaalu ye a dadaa, i ka a fula, saba, naani dadaa le. Tuma doo, doo bi jee muŋ tambita ite faŋo taa la. But makaamoo ɲiŋ na respectoo, i ka i respect ɲaameŋ na, makaamoo ɲiŋ moolu ka i kuliyaa a kono ɲaameŋ, wo le ka moolu ɲaaboo moolu fee mansayaa la. Woto niŋ Ala ye a ke Ousainou Darboe ye wo bee soto le. Saayiŋ ite moo, ite Gambia diŋo meŋ siita ko, m be President Barrow faasaa la le. Hani a ye a tara a maŋ bankoo mararoo, a maŋ a ke noo ɲaa wo ɲaa, a londoo te a bulu ɲaa wo ɲaa, bari nte be a prefer la ŋa bula ate nooma, danko doroŋ Ousainou Darboe kana mansayaa soto. Ɲiŋ ne mu the highest hypocrisy ti meŋ happunta n na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari Ala be i expose kaŋ ne. I ye a loŋ kabiriŋ waatoo muŋ na ɲiŋ vice president i ye a appoint, ŋa a je le social media, the former vice president, Mama Isatou, aniŋ Badara Joof, i taata handing over, i ye i buloo dii ɲoo la, i be actionolu ke la fake. Fake. Waati maarii sondomoo kono meŋ be jee, a be tabi kaŋ. Because Badara Joof la ɲiŋ palaasoo, a ye a tabi le kabiriŋ 5 years ago. Kabiriŋ temboo meŋ na ɲiŋ coalitionoo be jaŋ kaŋ, Badara Joof tarata moolu kono. N si a fo ko main engine-o, a mu wo le ti. A be kooma, a be deeriŋ, a be piinoolu taa la, a be i duŋ na. I ye a loŋ ko niŋ moolu wulita saatee kono ko ali ŋa mansa baa nene ka wuli, wo le daa koturiŋo le ka wuli. Wo le keta jee. I ye moo doolu je weewee la ɲiŋ social media konte. I be moolu neni le, i be kuma baalu fo la. Wolu mu gidoo juuto samatoolu le ti. I be jee, te jee, kidoo be a fo la pum. Moolu mennu ye a loŋ ko m buka i toolu fo nuŋ. Moolu mennu ye a loŋ ko m buka i toolu fo nuŋ, i be siiriŋ kooma. Wolu le ka informationolu bee taamandi. Wolu le ka a fo President Barrow ye ko i be ɲiŋ ne ke la, ɲiŋ ne bondi, i te taa la, i maŋ lafi i la ɲaatonkayaa la, i maŋ lafi bankoo la ɲaatonkayaa la, i lafita Ousainou Darboe la presidentyaa la, i be i fenke kaŋ ne, i be sabotage kaŋ ne. I ye wolu le ke damoolu play. Bari wo tembe temboo, my friend, niŋ i ye moo call a ye a reject, niŋ i ye a call a ye a reject, you stop it. Wo tembe temboo, niŋ Badara Joof ko i ye Uncle Ousainou funtindi waatoo meŋ na, a loota jee doroŋ, coocoo be kuma la le. Moolu be a fo la, woto ate le lafita palaasoo la, ate le keta teŋ, a muruuta kooma. A ye presidentoo bula, a ye moo doo ɲori. A meeta koteke, i ye moo doo ɲori, i ye i la damoolu play, ɲiŋ push, ɲiŋ murundi, ɲiŋ push, ɲiŋ murundi. Fo i ye a loŋ ko electionoo meŋ i ye a loŋ ko ɲaa be tilindi, niŋ i taata wo, i crossta wo la, wo tumoo le m bi naa real peopleolu la, i la real colors je la, i ye meŋ play kuwo ɲiŋ kono. Bari kabiriŋ vice presidentoo naata, a ye a la wo speech baa ke, bankoo jiijaata, Facebook jiijaata. The Republic of Facebook in the Gambia jiijaata. Moolu fintita, kuma baalu be fo la. 1 minute maŋ a ke kabiriŋ ŋa a la moyi fo m pareeta ka convince even a second ka a fo ko he, ŋa hope soto le saayiŋ. N ko, m maŋ hope soto, ŋa daliiloo le fo muŋ ne ye a tinna m maŋ hope soto. Badara Joof keta moolu ti meŋ ye ɲiŋ government serve, ɲiŋ last coalition governmentoo meŋ tasaarata. A ye a serve 5 good years, a be jee moo maŋ a maakaŋo moyi. Aduŋ a be nuŋ muŋ ne to, ate le mu nuŋ Minister of Higher Education ti. A la jamaanoo kono, i ye School of Nursing soroŋ Bansang. Gambia diŋolu le tarata karaŋ kaŋ jee puru ka ke noosoo ti. A la ministeriyaa kono, i ye college privatize. Kabiriŋ ntolu ka taa college, m be staying resident, n ka daa saama, n ka kontoŋ, n ka siima. Light wo tumoo, saatee moolu le ka a fo ko light maŋ soto. Bari college 24 hours ntolu be light kono le. Jiyo, everything. I ka n joo stipend la. Mennu be staying campus, i ka deductionoo doo ke n na kodoo to le, puru to take care of us at the campus. Bari niŋ i maŋ lafi wo la, i taata stay Brikama saatewo kono, they give you your full stipend. Saayiŋ wo college moolu le siita. I buka i miira stipend faŋo la de. But they are the very people who are paying the college for their courses. Aduŋ wo keta Badara Joof jamaanoo kono. It's the same Badara Joof, ate le mu higher education la minister ti nuŋ. Siiɲaa jaŋ le, university ka finti fo i ka demonstrate. Feŋ te university, problemoo meŋ be kuŋ jee. I te lecturer soto la. Wolu bee ka tara travel kaŋ ne from one place to another puru ka i la lectures doolu ke. Ye, moo meŋ ye atolu ɲaatonkayaa sanji 5, ali la salary nene maŋ manke. All the facilities minister ka meŋ soto, a ye a bee soto. A ye i dee tuk, nene maŋ diyaamu kaŋ moyi, nene maŋ feŋ feŋ di moyi a la kuwo to. N ko nte hakkiloo faŋo bota le kabiriŋ i ye a fo n ye, n ko fo ɲiŋ nene ye ɲiŋ government serve le. I ko n ye ɲiŋ mu ye a loŋ ko ate le mu nuŋ minister higher education. With those problems, ntolu ka sii jee ne ŋa wala wala fo ŋa bataa. Nte buka a loŋ faŋ jumaa le minister ti meŋ be respond ke la, meŋ be a yitandi la Gambia de. Because niŋ banku diŋolu wulita i be complain la, banku diŋolu wulita i be jaakaliriŋ, banku diŋolu wulita kuu boyita i be a fo kaŋ, niŋ a ye a tara ko ite mansa kundaa, atelu minister la, ali ye banku diŋolu buuɲaa, ali si finti, m be meŋ kaccaa kaŋ, niŋ a maŋ koyi n ma, wo niŋ m be ali tuumi kaŋ ne, ali ye naa ali kuma kesoo koyindi moolu ma. N na diyaamoo bee mu, n lafita a loŋ na exactly muŋ ne be keeriŋ. N te tara noo la deeri, atelu ye i dee. Aduŋ atelu le mu ntolu la dookuulaalu ti. Ali maŋ tara dookuwo la, n taata fo ŋa a loŋ, ŋa diyaamu hani wo ite maarii be deeriŋ tuk. Wo moo kiliŋo, President Barrow ye wo le ke a la injinoo ti, because of a ye diyaamoo noo. Ali a loŋ ko ntolu bee mu rats le ti, runaway teachers. Niŋ i ye teaching ke, i ye a la courses ɲolu ke, wallahi fo i si diyaamoo noo. Kaatu teaching bee mu diyaamoo le ti. Ka loo moolu ɲaato every day, i be diyaamu la. I ka bukoolu karaŋ, buku doo karaŋ, buku doo karaŋ, moolu la ideas i ka i katandi ɲoo. Dindiŋolu mennu faŋolu i ka i karandi, wolu faŋolu fanalu ka ite fanaŋ karandi le. Hey, niŋ wo maŋ diyaamoo noo, a be muŋ ne noo la? A la dookuwo le mu wo ti. Bari diyaamu noo niŋ ka dookuwo implement, fo wolu mu kiliŋ ne ti baŋ? I maŋ kiliŋ yaa. Wo le ye a tinna kabiriŋ Badara Joof diyaamuta, ŋa a je le ko President Adama Barrow le diyaamuta. President Adama Barrow duŋ na diyaamoo, hani niŋ moo foɲoo ye sila, m bee ye wo loŋ ne meŋ keta. Niŋ a ye meŋ fo, a ka daŋ wo le to. So a maŋ nte move at all. Saayiŋ baadiŋolu, niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ bee fo, puru moolu ɲanta ka a loŋ ko palaasi ɲininnaalu ka i faŋ enrich, i faŋo ye tara baluu kendoo kono, aniŋ palaasi ɲininnaalu mennu naata ka n na bankoo dookuu. What is the difference? It doesn't matter fo a maarii karanta, fo a maarii la karaŋo maŋ wara. I si moo doo je a la karaŋo maŋ wara, bari a ŋaniyoo be bankoo ye, a si dookuwo ke bankoo ye, fo moolu si changes je a la dookuwo kono. I si moo doo je a ye ke intellectualoo ti, a be a kuŋo kono, a buka a implement noo. Tuma doo faŋ a ŋaniyoo faŋo te a la puru ka a ke. It all happens in life. So wo Badara Joof bii, ate le mu vice presidentoo ti. Kabiriŋ Mama Isatou, ate ye a la 5 yearsoo bee ke kuma fo, kuma kaanaŋ fo ti, just to please the president, puru ate ye tara a la palaasoo to. Kabiriŋ ŋa wo je, ŋa a ye, Mama Isatou, ŋa a ye, you fail us completely. Ntolu musoolu melu, wo le ye a tinna nte ɲiŋ musu forum, comme like organisationolu, niŋ n kafuta ɲoo ma, ali ŋa naa ŋa musoolu sembentuyandi, ali ŋa naa ŋa musoolu ke teŋ. Niŋ n lafita foŋ na de, n si a soto noo kodoo, ŋa naa wo programoolu organize. But actually, fo n ka a practice le baŋ. Because moolu melu ye a loŋ ko i be ntolu kono, Ala naata wolu maŋ taa peŋ, i ye makaama baalu soto palaasoolu to. Wolu ka muŋ ne ke i ɲoŋ musoolu ye, i ye melu tu kooma? I ka n je ɲaadii le? Kabiriŋ Aunty Isatou keta vice president ti, aduŋ a ye a loŋ ne ko ɲiŋ bankoo ŋa a ɲiniŋ ɲoo la ɲaameŋ na. Luŋ kiliŋ a nene maŋ kontaani, fo a ye a fo ko, at least ali ɲiŋ musu ɲaatanka politicianolu, every political party, musu fula le mu baŋ, musu saba le mu baŋ, i la ɲaatonkoolu, ali i bee kumandi. Kaatu niŋ i mu vice president ti, i mu president ti, hani a tara patiyo meŋ ye i sindi, ama pati kiliŋ ne ye i sindi. Sakamante itolu pati kiliŋ maŋ i sindi. Ite mu moolu bee le la president ti, ite mu moolu bee la vice president ti, because m bee la kodoo i ka joo wo le la. One day, ɲiŋ meeroo maŋ a fo ko, niŋ wo moolu melu ye a loŋ ko m be struggle la nuŋ, saayiŋ nte fele n keta vice president ti, doolu be itolu kono hani saayiŋ i maŋ fitaroo faŋo soto ɲiŋ mansakundaa. Ali loo ŋa i kumandi, niŋ i ye lunch ke, and we discuss the way forward for women in Gambian politics. A nene keta le, a nene maŋ ke. A nene maŋ ke. She was not interested because ɲiŋ moo doolu melu ye a loŋ ko i ye Minister of Women Affairs le mu baŋ and Minister of Agriculture, the former Minister of Agriculture. Those people were not politicians. Itolu le naata rek i ye i faŋ ke politicianoo ti, wo presidentoo ye i la knowledge ɲoolu taa ka a dentendi karatantaŋo la, ka i muumaalu ke politicianolu ti. N te moolu blame because kuwolu melu keta nuŋ kunuŋ, wolu maŋ bo wo doolu kalama. Wolu mu muŋ ne ti, curoŋ peŋ ne ti kuwo kono. Wolu mu curuŋ peŋ ne ti kuwo kono, nte buka. Bari Aunty Isatou miŋ ye a loŋ ko ate mu real politicianoo ti nuŋ, fo a lafita nuŋ puru ka ke president ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Ate ye a loŋ ne that short period faŋo kono, a ye sleepless nights meŋ ke, ka ɲiŋ bankoo taama, ka kuwolu ke puru ŋa futa, n futata daameŋ. Muŋ ne ye a ke n na so quick fo Aunty Isatou ka sii ka ke vice president ti, ka ɲina faŋo ko Gambia musoolu be jee le melu ye a loŋ ko i ɲanta ka consider? I maŋ a ke. After a naata muŋ ne ke? A naata a la diyaamoolu faŋolu bee ɲaatiliŋ fondinkewolu la. Fondinkewolu maŋ lafi dookuwo la. Aunty Isatou le ye ɲiŋ bee fo jaŋ, ka a faŋ ke Quran quote laa baa ti. Puru niŋ i ye wo ke Gambia, moolu si a fo, hee, inna lillahi. Kaari felenta bii, bii, niŋ i ye Quranoo fo jaŋ, i si a je moolu si a miira ko ite keŋ, ite mu moo le ti muŋ ye a loŋ ko moolu ɲanta ka liimaaniyaa soto i to le. Wo bee keta jaŋ. Saayiŋ Aunty Isatou naata finti geemoo kono. What is so funny in it? Kabiriŋ Aunty Isatou funtita doroŋ, ŋa a miira Aunty Isatou be jikiriŋ ne ko palaasi doo le ɲanta naa la dii la a la. Bayiri Gambia mansakundaa bii m be wo le tiloo to, niŋ i ye moo meŋ taa i ye a funtindi, i ka i samba le naa foreign service. Jee le mu n na fenkoo ti, SOS dumping site. Moo muŋ ye a loŋ ko i ye i bondi, fo i ye kuu le ke baŋ, fo i ye dookuubaliyaa le ke baŋ, i be i cika la to compensate you and send you to foreign service. So, auntie is waiting for that. M maŋ kuma moyi. Auntie naata declare ko he is going back to a la activities. Bari ŋa a je le ko Gambia activistsolu funtita ka a condemn, aniŋ i ka a jante de. Wo ye wo naa doo, a te naa noo la jaŋ. Because i te feŋ ne fight noo. Moolu be siiriŋ palaasoo to, i ka i fight, i ka a fo i ye ko, ali buka ɲiŋ ke, ali buka ɲiŋ ke, ali be looriŋ musoolu la kuwolu la. Ite faŋo, Ala naata opportunity dii i la, fo i dunta wo area kono. I ye palaasi baa mara jee, meŋ be ko vice president. I maŋ naa feŋ ke, i ka wo kuwolu mennu ke la. Saayiŋ kabiriŋ i ye i bondi jee kotenke doroŋ, parakati i naata i ko i be muru la jee. Ŋa wo dandi wo to. But the main topic wo le mu ko, a la meŋ ye a la palaasoo taa, meŋ keta Badara Juuf ti. A ko a te taa la jee. A ye residence ɲiŋ to. Residence miŋ ye a loŋ ko mansakundaa le ka wo dii vice president walla. I ka tara jee le, i buka luwaasi joo. I buka kuraŋ joo. I la internetoo bee be correctriŋ. Motoo be i bulu, i be a fuel la, security be i bulu, everything be i bulu jee. Yoo, ŋa wo dii i la daliila jumaa le kamma, puru i se comfortable. I se i la dookuwo ke noo, puru i ye bankoo moolu maakoyi. Kaatu responsibility be atolu le bulu, atolu le ɲanta bankoo dookuu la. Saayiŋ niŋ wo residence be jee, Auntie Aisatu be finti kaŋ jee. Allahu akbar. A handing over meŋ ke vice president's office. Yaaramoo handing over ke residence de. Ka buloo dii ɲoo la, ka a fo ko miŋ ko thank you, ka a yitandi moolu la, ka fake face dii yitandi moolu la ko, yes, ŋa appreciate le, m be taa kaŋ ɲaameŋ na, aduŋ meŋ fanaŋ bi naa kaŋ ne, ŋa a loŋ ne ko, wo le faŋo be dookuwo ke la ka tambi nte la, ka wo siifaa le yitandi moolu la. Those are fakes. The reality is, Auntie Aisatu doesn't want to go. Badara meŋ bi naa kaŋ, ate le be wo fight kaŋ puru ka naa tara wo palaasoo to kabiriŋ 5 years ago. Saayiŋ, a fanaŋ ko m batu niŋ m bi taa kaŋ ŋa a loŋ ne n ɲanta meŋ ke la. A ye siiraŋolu kendoolu taa, a ye i bee bondi jee. Atolu ye a miira moo miŋ ye a loŋ ko wo naata puru ka n na bankoo serve, wo le ɲanta ɲoo sabaa la siiraŋo la le baŋ? Gambia. Gambia wo Kebe Kunda. La ilaha illallah. Ɲaatonkoolu mennu ye a loŋ ko ntolu ko n jikita wolu le la. I ko itolu mu doctor le ti. Badara Juuf mu doctor le ti, Aisatu Njaay, awa, Aisatu Tuure mu doctor le ti. Atolu maŋ ɲoo sabaŋ na feŋ na fo siiraŋo. Fo siiraŋo. After two of you serve us 5 good years, ali maŋ siiraŋolu saŋ noo ka a ke ali la suwolu kono. Ɲiŋ mu maloo le ti de. N ko nte maluta le because la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Woto niŋ a ye a tara ko kodoo le mu, kodoo. Gambiyankoolu ɲiŋ ɲanta ka moolu titi lesin na le de. Nene maŋ a je duniyaa kono. Ite ye bo, i ye ite naati ko i ye ko jaŋ mu mansakundaa residence le ti. Feŋolu mennu bi jaŋ, Gambia taa le mu. A siiraŋ wo, a tele wo, a fridge wo, everything in that house belongs to the state. You serve the state fo i ye i bondi jee. Ite ye i ɲoo wo siiraŋolu la fanaŋ ka i samba. Niŋ moo ko ali ye ko ɲiŋ le nte la kodoo suuɲaa la, muŋ ne ye a tinna moolu ɲanta ka balaŋ? Moolu, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Bari a jiibee, niŋ a tara ko poor citizens, fentaŋo diŋo, wo fentaŋo meŋ maŋ semboo soto, niŋ wo le ye ɲiŋ maaɲaa siifaa ke, i si a fo ko polisoo le ko ali taa arrest. This is stealing. And fo ali maŋ soŋ ko this is a stealing. It's stealing. Ka feŋo taa i taa nte meŋ ti. It's stealing. Auntie Aisatu ye wo le ke. So, meŋ fanaŋ bi naa ate la palaasoo taa kaŋ, meŋ keta the present vice president. Wo fanaŋ jusoo maŋ muɲa noo, a ko ate te taa la jee, siiraŋ te jee. Moolu mennu ye a loŋ ko m be i joo kaŋ, i be n na salary muta kaŋ. Moto kutoolu be i buloo kono. I la fuel te manki la. I la dépense buka manki. Because siiraŋ te jee, ate te taa la. Saayiŋ ate be lafiriŋ government ye ate la residence, a ye wo le dookuu, bituŋ wo ye ate ye tara stay wo to. So that niŋ i ye a bondi jee, feŋ feŋ ne government ye wo dookuu ate la koridaa kono, wo fanaŋ be ke la wo taa le ti. Ala kana n keebaayandi ŋa naa hadumoo laa wo kaŋ. After how many, ɲinnu moo mondiŋ, i tambita sanji 50 la le. Ɲinnu bee sanji 60, niŋ feŋ maŋ laa a kaŋ, feŋ maŋ dasa jee. Ite duŋ i maarii ye a miira ko i bi naa sanji 60 baluu la le koteke baŋ? Hani saayiŋ ite be hadumeriŋ. Aduŋ i be hadumeriŋ meŋ kaŋ, a maŋ ke i faŋo taa ti, bankoo bee denfeŋo le ɲiŋ ti. Wo le ye a tinna i ye moo doo je palaasoo to, a maŋ jari tiitari la, a maŋ jari i ye ɲaa bo a maarii fee faŋ. Because ka baluu, ka ŋaaɲaa moo bee deŋ feŋo la, ite ye ke luŋ kiliŋ poko. Bankoo moo 2 miliyoŋ bee la juloo be ite kaŋ la. N be beŋ na miŋ to le, sako ŋa a fo i ye ko hakkoo boyindi, i ye a fo ko ŋa hakkoo tu le, i ye a fo n ɲe hakkoo boyindi, ŋa a fo i ye ŋa hakkoo tu le. Fo n baadiŋolu buka miira wo la baŋ? Ite be wo keebaayaa to fo i fasata. Hani saayiŋ, ite be hadamariŋ bankoo bee deŋ feŋo la. Niŋ moo ko nte ye ko ɲinnu ka ntolu la kodoo tappaleyaa le, moo maŋ ɲaŋ na kana a fo la astafurulahi. Because ɲiŋ mu tili bula baa suuɲaaroo le ti. Former vice president ka moolu la bagaasoolu cika ka i samba a la suwo kono. I ko hani saayiŋ motoo be a bulu la, a maŋ soŋ na motoo. Wooyi, wooyi yaayoo, Gambia wo Sane Balaba. La ilaha illallah. Motoo be a bulu la, a maŋ soŋ na motoo sayindi la. A maŋ soŋ na motoo sayindi la. M bee deŋ feŋo, i ye a dii i la dookuwo le kamma. Ite maŋ tara wo dookuwo la. I ye balaŋ kati. I ko i te wo bagaasoolu sayindi la. Woto ɲinnu ka i la salary ke mintoo le? I ka i la salary ke mintoo? A jaakaloo warata le. So, Badara Joob fanaŋ ka meŋ claim ko ate naata puru ka bankoo dookuu, wo fanaŋ maŋ a muɲa noo de. A la salary, a maŋ lafi faŋ ka Credico saŋ jee de. A lafita le koteke ŋa taa everything ke i ye. Atolu ye a miira ko duniyaa ɲoodaŋo tente de. Moolu lafita ke la parasites, ka ke duɲoo ti kuŋo kono, ka moolu yeloo suusuu. Aduŋ, a diminna meŋ ka wara jee, wo le mu ko, itolu ɲanta dookuwolu mennu ke la, i buka naa wo ke. Bari ntolu ɲanta dookuwo meŋ ke la itolu ye, niŋ a ko a be manki la hani domandiŋ doroŋ, i si wo maarii la ɲaa kese wuleŋo je, a ye finti naŋ parakati. Yes. Bari itolu be dookuubaliyaa meŋ na bankoo kaŋ, ntolu be diyaamu la, i be deeri, i la salary, niŋ i ye meŋ na salary mankindi hani 500 dalasoo la, wo maarii si a la drive niŋ a la secretary kumandi, a ko i ye ko ali taa bankaari to, i ye n na salary kuntu 500 dollars. Ali ɲaa be looriŋ soto feŋolu to, bari ali te soŋ na dookuwo ke la. Bari ɲiŋ ye atolu expose le, ka a yitandi Gambia diŋolu la ko, ali mu palaasi ɲininnaalu le ti puru ali kuŋolu ye, bari ali maŋ tara dookuwo la puru bankoo ye. Moo jaŋ le ye dookuwo ke bankoo ye, i tarata siiriŋ i la korodaalu kono, they don't demand anything from us, aduŋ i ye bankoo dookuu le. Bari niŋ a ye a tara ɲiŋ kuwolu keta 2017 ne, i si Facebook je, kankanbaa ye wuli jiyo kono. I be moo doolu je la niŋ i ye safeeroo buntaŋ jaŋ. I be moo doolu je la niŋ i ye live ke jaŋ. I be moo doolu je la niŋ i ye audio dade jaŋ. I kiijamansoo bee si bo. Bari a felente hadumentuŋ nene buka, i buka satisfy. Hani ɲinnu, ŋa sanji 22 le dii i la koteke, i be tara la the same place. Waati wo waati. Kee doo le nene ɲiŋ fo n ɲe kabiriŋ m bi taa kaŋ dookuwo la. N na first year ka teaching ke. Fitarilaa lemu, karammoo to. Bari paariŋo ɲiŋ, n na kuwo buuɲaata a ma fanaŋ, n na kuwo buuɲaata a ma. Somandaa wo somandaa n ka duwaa ɲoo ye. Meŋ ka tambi nte ma, a maŋ jari wo bee saata. Bari a fanaŋ naata ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye n konoto diyaa. A ko n ɲe, n diŋ, n ko a ye naamu. A ko n ɲe m maŋ a loŋ fo a be n tara la, fo a te n tarandi la. A ko n ɲe bari i be dookuwo meŋ na, a ko n ɲe ko i te tu la wo to. A ko n ɲe bari niŋ i bota jee a te ke la ko i ye muru kuwo moo ti de. A be ke la i ye ɲaato taa le ti. A ko n ɲe bari m be dandara la la mansakundaa palaasoo la. A ko n ɲe moo doolu ka dookuwo ke mansakundaa. I ka palaasi baalu muta. I ka labaŋ ke la woocimaanoolu ti. A ko n ɲe moo doolu ka mansakundaa dookuwo ke. I ka palaasi baalu mara. I ka paree. I ka retire ka tara i la suwolu kono la. A ko n ɲe wolu ka tu news readoolu la, aniŋ buuroo niŋ boota domoo. I ye meŋ bee plan, a bee ka ke zero. A ko n ɲe i ye a loŋ muŋ ne ye a tinna a ka ke zero? A ko n ɲe hadamadiŋolu la hakoo, wo le ye a ke n ɲe i ka meŋ bee plan, foɲoo ka duŋ a bee koto, a bee ka ke zero ti. Aduŋ ŋa a je le fanaŋ moolu ye palaasi baalu muta ɲiŋ bankoo kaŋ, bii i be siiriŋ daameŋ na, sadaa daanoo la. Sadaa daanoo maŋ ke komi moo meŋ dammaa ka loo siloo kaŋ ka sadaa daani. Moolu be siiriŋ i la suwolu kono la. I be moolu le call kaŋ ofisoolu kono kiliŋ, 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 kiliŋ. N na kaasoo le banta, n na maanoo le banta. I be feŋo bee banta i buloo kono. They did not save anything. Because i te a safe noo la, a ye barakoo soto i buloo kono. Kabiriŋ i be wo dookuwo la bankoo moolu ye, i ka n kunaami le, wo Jambaa la kuwo. I ka n kunaami le, ka n na naafuloo kunaami, ka a domo, ka a fo ko i ka i la future le dadaa. Jamaa le bi jee, i ka i diŋolu samba ɲiŋ expensive schoololu mennu to. I ka karaŋ, i buka naa dookuu soto. Niŋ i maŋ dookuu soto, wo embarrassmentoo bee la, wo lafita ke la i bulu criminalolu ti bankoo kaŋ. I si feeroo bee ke koteke, i ye n na fund use koteke, i ye i cika, i ye i samba Tubaabuduu. Wo doolu taata Tubaabuduu, i buka muru naŋ jaŋ koteke. Wo doolu be Tubaabuduu, i faŋolu be mali la le ka naa ɲiŋ bankoo kaŋ. Kaatu ŋa i kunuŋ maalu je le, m bi naa la koteke ŋa i bii maalu je. Atelu ye a miira wolu be muŋ ne make la? I jututa doobaali melu la. I ka melu tappale i la soto feŋolu kaŋ. Niŋ i ko i ye ko ali na tiyolu saŋ, i ye taa fake money dii i la. Wolu diŋolu le ka naa struggle, ka naa taa, wolu le ka naa kutoo tee, wolu le ka naa koridaalu saŋ jaŋ, ka buŋ jaŋolu loo jaŋ. Ala buka neenee noo. This is the problem. Hani saayiŋ moolu korita kuniŋ na issue ɲiŋ kono. Kabiriŋ i be jaŋ, i be departmentoo meŋ to, i ye i la life bee ke jee ka moolu tappaleyaa doroŋ. Bari i ye a dundi kuwo kundiŋ to, a bee keta foɲoo ti. I maŋ karaŋ noo hani saayiŋ. Ɲiŋ ne mu banku dookuwo ti. M be jee koteke, ŋa a je bii Standard ye a post a la page to. I ko 15 political parties leadersolu, mennu ye a loŋ ko i kafuta nuŋ president o ma. I ko bii, wolu le, fo bii le ma fo kunuŋ noma, wolu le fanaŋ taata kafuɲoo ma puru ka muru i la political partyolu to, ka taa ka i faŋ organize puru bankoo la interest kamma. N jeleta le, n jeleta, n jeleta, n jeleta, ko Allahu akbar. Gambia la drama buka baŋ. Those 15 political parties, muŋ ne ye n malu? Nte, niŋ i ye a je n keta opposition o ti, mansa wo mansa ye a loŋ ko i be taamandiroo meŋ ke kaŋ, nte maŋ soŋ wo le la ko wo le mu taamandiri kendoo ti, wo le ye a tinna ŋa i oppose. Bari niŋ a tara ko i la taamandiroo nte laata a la, m bi naa la kafu la i ma le, ŋa dookuwo ke. Bari niŋ i ye a je n maŋ kafu i ma doroŋ, a loŋ ko nte ka jiibeeroo ke ɲaameŋ na ko bankoo ɲanta taa la ɲaameŋ, aniŋ ite ye a je ɲaameŋ na i maŋ kiliŋ. So, muŋ ne ye a tinna m be kafu noo la? Muŋ ne ye n gina confuse kuwo ɲiŋ kono? Wo 15 political parties, itolu be nuŋ jaŋ as opposition party. I ye partiyo loo because i ye a feel ko ɲiŋ parti doolu mennu bee be looriŋ, aniŋ ɲiŋ mansakundaa meŋ bee be looriŋ, itelu ka meŋ fo ko bankoo ɲanta mara la ɲaameŋ na, ite maŋ soŋ wo kuwo le la. Ite miirali doo le be i bulu, i niŋ miiraloo miŋ ye a loŋ ko i bi naa a kaŋ puru niŋ ŋa bankoo mara niŋ wo la, wo le be ke la marali kendoo ti. Ŋa a miira ɲiŋ ne mu political partiyolu la siyaa ti. Bari yaari faŋ, that is not the case. Ite naata i ye i la political party loo and is opposition political party. Because niŋ a ye a tara ko president be mararoo meŋ na, ite believe ta wo la, kafu a ma, i niŋ a ye mararoo ke, as far as a be meŋ ke kaŋ, ite soŋ. Bari niŋ i ye a je i maŋ soŋ, i taata i faŋ soŋ political party londi, a loŋ ko miiroo be i bulu, ite ye a miira ko meŋ si bankoo samba noo a ye taa ɲaato, different from ate be kuwolu ke kaŋ ɲaameŋ na. Saayiŋ niŋ ite taata fo i ɲanta loo la electionoo la, puru ite niŋ wo mansa ye ɲoo saba palaasoo ɲiŋ na, ka a yitandi Gambia diŋolu la ko, ali kana karitewo dii President Barrow la, because a be bankoo mara kaŋ ɲaameŋ na, a maŋ ke siloo ti. I ye wo fo moolu ye. Saayiŋ ite maŋ naa loo. I ye naa muru jee koteke, i ye taa kafu President Barrow ma. I ye a loŋ wo ka muŋ ne yitandi? Wo le mu moolu la ko, wo tumoo m be palaasi ɲinoo la, wo le ye a tinna n ka a fo ali ye ko President Barrow, a maŋ taa bankoo samba noo kaŋ. So wo le ye a kinna n taata palaasi. Bari saayiŋ bari n maŋ palaasoo soto, woto a ka bankoo ɲiŋ samba noo le saayiŋ. M batu ŋa taa jee, a ka bankoo ɲiŋ samba noo le saayiŋ. A ka sound moo kuŋo kono ɲaadii le? Nte ko, President Barrow maŋ tara taa kuu kaŋ. So m be loo la le ŋa against, n niŋ a ye ɲoo saba palaasoo la. Nte maŋ naa palaasoo ɲiŋ taa noo. Ŋa naa muru ite kaŋ koteke n ko i ye, ok, n naata le saayiŋ, n naata i maakoyi le. It's not going to work. So bii, wolu le muruta, i ke ka muru i la partiyolu le kaŋ. Gambia, we need to be very serious with our politics. Niŋ wo nte, billaahi leader tomboŋo be naa koleyaa la m bulu de. Because ɲiŋ bee ko m be ɲoo kele la niŋ personal problemolu le la. M be ɲoo kele la le, niŋ m maŋ a soto kaari fanaŋ kana a soto. Doo le be a soto la miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ka a soto. M be naa duŋ na kuu le kono miŋ ye a loŋ ko m bee be a regret la. Because bii, moo doolu ye karitewo taa, i ye a fayi President Barrow ye. I ye a fo moo ye, i maŋ a fo moo ye, i be regret niŋ sondomoo kono. Doolu, wolu ye i taalu fo le. Because muŋ ne be ke kaŋ? OIC miŋ ye a loŋ ko bankoolu ka a fight le for so many years. Ŋa a loŋ ne ko Ba Bill Mansa ye a la kuwo bee le try to get OIC in this country. A ye AU try jaŋ ne, ɲiŋ AU summit, wo le ye a ke n na ɲiŋ Brufut Heights ɲoolu sotota. Wo le ye a ke n na bii, ɲiŋ Brufut Heights ɲoolu sotota, Brusubi development o naata jaŋ maafaŋo la. Bari wo tumoo jaŋ bee mu tenkuroolu le ti. Naata fo OIC fanaŋ naata. Wo fanaŋ ɲanta ke la another surplus le ti on development for our country. Bari a bee dabali dabalita ɲoo kono, because President Barrow maŋ a loŋ a be left le taa la or right. Mennu ye a suku suku ka a fo a ye ko tujee, ite le be ɲiŋ bankoo samba noo la, wolu faŋolu maŋ a loŋ i be kodi ɲiniŋolu la nooma doroŋ. Saayiŋ bituŋ boosoo la mbaaroo felenti, a ko a be koofu la, a maŋ koofu noo, a maŋ taa noo ɲaato, mbaaroo ɲiŋ balanta kati. Niŋ i ye a jiijee a buka taa teŋ, niŋ i ye a jiijee a buka taa teŋ. President Barrow faŋo starta ka disappoint. N be fo la ɲiŋ OIC la. Aduŋ bankoo hani siisewolu, i bee te kontaani la ŋa fo ɲiŋ OIC la. Because a ɲanta ka development olu naati. Sila kendoolu le ɲanta soto la a kuwo to, hoteloolu ye loo a kuwo to, moolu ye dookuwolu soto a kuwo to, moolu ye businessolu ke a kuwo to, ɲiŋ moo baalu niŋ i naata fo feŋ si joloŋ i ma jaŋ, yanniŋ i be taa la. Bankoolu mennu ka a soto, i ka ɲiŋ kayira siifaalu le soto. Ntolu fele n foota la, feŋ maŋ fo n diyaa la fo n faŋolu. Aduŋ mennu bee ye a loŋ ko ali buloo kosaa ye nuŋ, ali ka a je ko Barrow maŋ naasi. Bii, a maŋ tara dépense dii kaŋ moo la de. Ɲee buka soto n na marisewolu kono. Subu domoo banta le jaŋ. Bayiri suboo kiloo 300, 350 dalasis. Moo jaŋ le ka 500 samba dépense o ti marisewo kono. A felenti bii, kee doolu be jee mennu ye a loŋ ko i maŋ haaɲi dépense bondoo ɲaa. I niŋ wolu be kiliŋ fula fula doroŋ, i be a fo la i ye ko, paakal sa bagaasi nga dem. Man bugguma façon jigéen bi. A ye a tara i maŋ feŋ ke, ite be muɲariŋ. Wo le ye a tinna musoolu, n ka meŋ fo moolu ye, wo le musoolu ali funti, ali ye ali tewolu siti. I ye diŋolu maakoyi, i ye i faŋo maakoyi. Because niŋ i ye a bee dii laamoo kiliŋo kaŋ, a maŋ a soto, a te ke la a fanaŋ sawoo ti, a be i bula la i niŋ i diŋolu. I ye taa baariŋkewo fanaŋ, i ye taa sii jee, i ye a tara wo fanaŋ niŋ a la musoo niŋ a diŋolu. Bembaliyaa baa, fuwaareyaa ka bembaliyaa le naati koridaa kono. I niŋ wo fanaŋ niŋ a la musoo ye taa karasi ɲoo la, ali la baadiŋyaa ye tiɲaa. A ye a tara ko i baariŋkee sawoo nte, a la musoo sawoo nte, i ye feŋ ne lee ke itolu fanaŋ maŋ meŋ samba noo. I ye kewo meŋ tii kooma, a fanaŋ sawoo nte. Astagfirullah. A fanaŋ sawoo nte, kuu le be a kuŋo kono a maŋ meŋ samba noo. Saayiŋ a ye jii dunoo ɲiŋ na. Janniŋ wo bee teema, ali fanaŋ ye taa n na taf-taf ndiŋolu la, business ndiŋolu, niŋ i maŋ feŋ landi noo ka buŋ loo, at least i si feŋ ke landi noo, dindiŋolu be karaŋ na ɲaameŋ na, moolu be baluu la ɲaameŋ na, niŋ a ye a soto luŋ meŋ fine, niŋ a maŋ a soto luŋ meŋ, niŋ i fanaŋ ye a soto i ye a ke jee. I think this is what we should do. Because n be kuluŋo meŋ kono, n be boosoo meŋ kono, n ko a baaroo balanta le kati. Mennu faŋolu be siiriŋ boosoo kono, kandoo le be i la right now. I be miira kaŋ. Fo ŋa jii, fo ŋa tu siiriŋ ŋa Ala muta. Wo le ye a ke n na niŋ i ye a je moolu mennu ye n serve for 5 good years, wolu fele ɲoo saba la siiraŋo la. Doo bi naa kaŋ, doo ye siiraŋo. Doo be naa kaŋ suwo kono, doo ye siiraŋo borofotaa kono, a niŋ a taata. Niŋ i ye a je wolu be ɲoo saba la siiraŋo la. Ali si a loŋ a maŋ tiɲaa de, niŋ wo nte, a minister. Ite ye moolu je i be waafiroolu ke la, i be siiraŋ, i be furniture saŋ na, i be a ke la i la koridaa kono. I be laarambaalu saŋ na, i be a ke la i la buŋolu kono. A minister, former minister and the vice president. Atolu ye sii, ali ka ɲoo saba siiraŋo la. Kaatu ɲoo saba loo ɲiŋ. Meŋ naa de maŋ a je a kaŋ faata, a ko nte sawuŋ na jee kaatu siiraŋ te jee. Feŋ kende te jee. Meŋ be jee a ye a bee le samba. It's not happy. Niŋ wo nte niŋ a taata fanaŋ lafita bankoo dookuwo la. A ɲaniyo bankoo le. A sii de. A ye taa sii siiraŋ kono, bari siiraŋ, buŋo la siiraŋ taa, jumaa le ka vice president office? Fo a niŋ a la co-workersolu niŋ a baadiŋolu. Wolu dul niŋ i taata vice president la office, i maŋ siiraŋ tara jee. Wo maŋ ke naniroo ti vice president la kuwo la. Because wo maŋ ke vice president la fansuŋ koridaa ti. Aduŋ Bajo ka n na salary la. So, siiraŋo la taraa la buŋ kono, aniŋ siiraŋo talibaliyaa la buŋ kono, aniŋ ka fenke dipitewolu la bayi kuwolu bee ka ɲanti. We are not interested how many type of chairs you have in your house. What we are interested is, i be bankoo ɲiŋ dookuu la ɲaameŋ. Niŋ i lafita i ye siiraŋolu taa, i ye tegilanti ɲoo kaŋ jee, ali ye n na kodoo taa, ali ye siiraŋolu saŋ jee. Fo m maŋ hakkoo meŋ tu ali ye. But siiraŋo is not important. Muŋ ne ye a ke n na Badara Joof ti taa la, a ye taa sii jee, a ye taa, Isatou fanaŋ be wo siiraŋo samba la jee, muŋ ne la? He? Ɲinnu right now, i ye meŋ start nuŋ 5 years o, moo bee be rabaraboolu la. I be koridaalu saŋ na ɲaameŋ, i be motoolu ke la ɲaameŋ, ite ko i ka i la life le dadaa, i ka bankoo la life tiɲaa. Niŋ Ala sonta m be sayi la a kaŋ, ŋa kunuŋ je le, ŋa bii je, m be saama fanaŋ je la. Niŋ wo maarii doolu bota palaasoo, i si wo kodoo manage ɲaa wo ɲaa, a te soŋ na manage la i bulu, because kodoo ɲiŋ maŋ seneyaa. Fo ntolu te a loŋ noo. Moo 5 years, niŋ i ye a je wo ye bunɲaŋo loŋ. Niŋ i ye a je wo ka kuulu ke a nene maŋ meŋ ke noo. Labaŋo i faritita, fo doolu ka i faŋ ke feŋ ti i maŋ ke meŋ ti. Bari ali ŋa taa doroŋ, this 5 years is going to expose lot of politicians in this country. Janniŋ ɲiŋ 5 years o be baŋ na, billaahi, m be ɲoo loo dulaa loŋ na le. Moolu ŋaniyoo bankoo ye, a bee be seneyaa la le. Jumaa le mu banku maralaa ti, aniŋ jumaa le mu palaasi ɲininnaa ti, puru ite la personal ye survive direct. Niŋ wo te siiraŋ kuwo, wo maŋ ɲaŋ na duŋ na ɲiŋ ɲaatonka fuloolu teema bii, fo i ka finti social media kono. Ɲiŋ niikuyaa warata baake le. A niikuyaa warata le. Mennu ye a loŋ ko fanaŋ i ko i kafuta president, saayiŋ i ko i bota jee le i ka taa bankoo develop. Bon, i ka taa kafu ɲoo kaŋ ne puru bankoo la ɲaato taa. N ko maa ali be muŋ ne ɲaato? Ali be president o meŋ nooma saayiŋ, niŋ ali maŋ bankoo dookuu doo wo to, ali funtiriŋo le be bankoo dookuu la. The bus is hot. That bus is very, very hot. Janniŋ m be n na kumoo kumfaa la, ka naa domandiŋ fo doroŋ, Bobu Keita la kuwo fanaŋ to. Bii ŋa fontinkewolu je mennu fintita, ŋa a loŋ ne ko bankoo kanulaalu be n kono le. A te mee la, m be ɲoo suutee la. Niŋ ŋa ɲoo suutee, m be ɲoo buloo muta la. Fo niŋ a tara ko bankoo, a la ɲaato taa, wo le te i sondomoo kono. Ɲiŋ 5 years o be baŋ na daa wo daa, m bee be a loŋ na le ko jumaa le bi jaŋ, jumaa le ti jaŋ. Niŋ wo keta, wo be ke la n na kayiroo ti, i si a je bankoo kanulaalu dammaa le ye ɲoo buloo muta. Bari n si meŋ fo noo President Barrow ye, this is not a good sign for you de. It's not a good sign. Because niŋ i ye jiibeeroo ke, i faŋo ɲanta ka a loŋ ne ko banku diŋolu maŋ tara kontaaniriŋ. Aduŋ i la kontaanibaliyaa mu muŋ ne ti, wo le mu ko meŋ ɲanta ka ke, wo le buka ke. Ɲiŋ kiiti buŋolu maŋ tara taama kaŋ. Aduŋ nte ŋa ɲiŋ fo le ko president wo president i ɲanta sisoo konkoŋ na. I la sisi konkoŋo mu muŋ ne ti, i ka luwaalu mennu implement. Ite mu luwaa kantalaa le ti, luwaa le, ŋa i londi puru i ye n na luwaa taamandi. Bari janniŋ i be a je la mansa be a la luwaa taamandi la, a fo mansa niŋ doobaalu be ɲoo la. Bari niŋ wo te, kuwo meŋ bee be dabali dabali ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ i ye a je i ka tu continue le ka dabali dabali. Because kiitoolu le buka ke i ɲaama, i buka ke waatoo la. Sanji 2, kiiti kiliŋo. Aduŋ Gambia, Senegal, muŋ ne ye n jaakali? Gambia niŋ Senegal, n ka kee ɲimmaa baalu le taa. Haa? Kee handsome riŋolu, ka a fo ko wolu le ka rape ke. Aduŋ wolu le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko musu sotoo be feeyaariŋ i buloo kono ko kafe Tuuba. Niŋ i taata Senegal, i ye Sonko jiibee. Ala ye a daa ɲaameŋ, a ye makaamoo meŋ dii a la, londoo meŋ dii a la. Hee? Musoolu be a hustle kaŋ puru ka ate soto noo. I ko i ye moo doo le rape. I ye naa Gambia. Wo mu politician doolu. I ye naa Gambia, i ye Bob Keita je, fondinkee mereŋ. But at least a la life, he succeeded. I ko a be business o la, business o muŋ ye a loŋ ko a be a faŋ balundi kaŋ kendeke jee. I ye Bob Keita fanaŋ munuŋo je ɲaameŋ na, at his caliber. I ye naa fo fanaŋ a ye moo doo le rape. On a serious note, n ɲanta koroosiroo ke la ɲiŋ rape kuwo la le de. Rape issue, nte buka lafi a diyaamu la baake. Because ko ŋa meŋ fo, nte te jani la moo la kuu la. Moo fula, i danta buŋ kono. Kuu keta. Ɲiŋ doo funtita a ko ɲiŋ ne keta, ɲiŋ doo funtita a ko ɲiŋ ne keta. Ɲiŋ doo ko a ye n forcé le, ɲiŋ doo ko m maŋ a forcé. Ɲiŋ doo faŋo ko m maŋ a ke le fereŋ. Atolu moo fuloo, ali taa kiitoo la, kiitilaalu. Bayiri itolu ka Kuraanoo taa le ka kali, n ka naa meŋ fo tooɲaa le mu. I meŋ na kumoo bambante ye jee, a maŋ tara evidence soto, i ye a laa ɲaameŋ na. Nte wo buka lafi diyaamu la jee baake le. Meŋ keta, Allahu alam, Ala le ka a loŋ. M maŋ lafi n na junuboo sendi la. Bari meŋ ye nte dimiŋ kuwo ɲiŋ kono, wo le mu ko muŋ ne ye a ke n na kiitoo ɲiŋ ye sanji 2 taa. Aduŋ Mais kuwolu mennu fanaŋ fintita saayiŋ, ka a fo ko Suŋutoo ɲiŋ, a ye kammaanoo soto le nuŋ. Wo kammaanoo bi jee. Wo kuwolu maŋ fo nuŋ, ɲiŋ dindiŋo be laariŋ Mile 2 for two good years. Ɲiŋ mu Mansakundaa la fault le ti. Because niŋ i ko i ye moo tuumi le, ali a samba kiitoo la. Kiitilaalu, n ka ali joo wo le la. Ali be siiriŋ, i ye ɲiŋ joojoolu fanalu je. Ko i ka korodaalu le dii i la, i ka motoolu le dii i la, salary duufuriŋolu le be i buloo kono. Ɲinnu fanalu ka tu la kootoolu ti, ali be a join le, be a join le, aduŋ itolu la salary nene buka a join. Very unfair. Ɲiŋ problemoo bii, m be meŋ kono la, itolu le Mansakundaa Justice Minister, i niŋ i la moolu, atolu le dunta a kono. Fo case ɲiŋ fele a keta double case ti. Ɲiŋ dindiŋo meŋ fanaŋ faata, poliisoolu, ali ɲanta ka investigationoo ke le. Hani saayiŋ m maŋ a moyi ko ali ye ɲiŋ na moolu kumandi for questioning. Aduŋ dindiŋo faata, niŋ banku doo lemu, i bi taa baamaa nooma le. I ye naa, i ye a sindi dulaa kiliŋ, i ye a fanaŋ ɲininkaa. Niŋ i ye a je bankoo moolu be kamfaa la, ali maŋ tiliŋ ne ali la judgmentoolu kono. Ali buka tiliŋ ali la kiitoolu kono. Ali ka kunkuŋ tomboŋ jawu maa ɲaa la. Niŋ fuwaaroo naata, wo moo, moo ye a loŋ ko kooma te ite la. Samba Banjul, Demba Banjul, Kumba Banjul lem baŋ. Niŋ kooma te ite la jaŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Wo le ye a ke nte doolu kabiriŋ m bota boloŋ kono, fo kumoo niŋ ke kuwo n ka a loŋ. I maŋ a fo i ye ko kan mooy sa yaay? Fan la dëkk si Banjul? Ñu ñoo dëkkoon. Fo ite ka a fo le ko suma yaay Basse la nekk. I taata i faŋ dundi kuu kono la, i maŋ meŋ ke i ɲaa la. I be faasajoo je la, i ka kijoo doo bo la. Niŋ wo nte ɲiŋ dindiŋo te sii la sanji 2 prisonoo kono. Wo le ye a tinna ŋa a safee n na page to, President Barrow, this is a signal for you. Dookuwo i be a ke la le, or ye vacate. Ɲinnu ye fintoo meŋ ke, i be justice ɲiniŋ kaŋ boobi. Aduŋ Mansakundaa, wo le ɲanta ka tooɲaa sabatindi. I maŋ soŋ na tooɲaa sabatindi. Ali la ɲiŋ dookuubaliyaa, ɲiŋ ne be n tardendi la. Aduŋ luŋ be sii la kunuŋ ŋa a je le moo doolu mennu ye a loŋ ko i ka buloo kosi Barrow ye. N naata a je le bii, wolu be kumoolu mennu fo kaŋ. Feŋ moo saabu ye jikoo meŋ soto, wo jikoo le be kuntu kaŋ. Aduŋ ko a be n na constitution kono ɲaameŋ, president should serve 5 years. But niŋ i maŋ 5 years fanaŋ serve, a maŋ ke tana ti de. Yes, a maŋ ke tana ti. Niŋ i te bankoo samba noo la, i foɲoŋ. Moolu mennu ye promise, i ye a je le ko i la promiseolu bee tiɲaa le. Doolu felenti i be fight kaŋ over furnitures. Doolu felenti i be fight kaŋ over furnitures. So, ɲinnu maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i be feŋ ke la. Aduŋ after presidency, wo le koleyaata bee ti. Bari banku doolu kaŋ niŋ presidentolu bota jee ka sii la bankoo kaŋ ne, ŋa a miira Goodluck Jonathan a maŋ mee a bota jaŋ. Obasanjo be Nigeria jee. Yeta Ablaye Wade, Abdou Diouf, i bee be Senegal. It's only Gambia we have this problem. Aduŋ President Barrow fanaŋ maŋ i kanaɲaa je. I ye a miira ko niŋ i pareeta i fanaŋ ye sii ɲiŋ bankuŋ kaŋ teŋ, n ka ɲoo jiibee, n ka ɲoo je. M maŋ laa wo la de, m maŋ a loŋ jumaa le be call la teŋ. Sekou Touré. Ntolu la jaŋ maafaŋo la network o buka beteyaa, jiibee fo i be duŋ noo la. Kalilu Kote. A ko 2 hours, millions in 5 years. Billahi wallahi tallahi. Usman Juwara. A ko there are someone in Ministry of Justice who is manipulating and remote controlling the whole court issue according to our investigation and the information we are getting. Itu yaaja. A ka ke wo le ti de, niŋ wo nte, i ko moo ye rape case ke. Fo dindiŋo wuluuta, fo dindiŋo kee kanayaata wo ɲaama. Sanji 2 wo be laariŋ prisonoo kono. Ite ko i be wo kiitindi kaŋ. Aduŋ niŋ i maŋ moo kiitindi fo kiitoo ye a muta, hani saayiŋ a maarii maŋ ke victim ti. Ɲiŋ ne ka ke. Moo doo le be tara la somewhere in the system there, meŋ be ɲiŋ kuwolu bee taa la ka i dundi ɲoo to. Bari Ala mansa baa le ti de. Ɲiŋ dindiŋo, a si free noo le de. Hani niŋ a maŋ free ali la ɲiŋ jamaanoo kono, mansa kiliŋ jamaani buka tu. Jamaani be naa la meŋ ye a loŋ ko a la tooɲaa be sabati. Nuwa Fofana, a ko why, interesting. Yeah. Meŋ be call la fele, a la call maŋ duŋ noo. Fode Bintu. Fode Bintu, ŋa i kontoŋ. Sankumba. Mande te tarin. Where again? Anyway, baadiŋolu, ŋa a miira ɲiŋ ne mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko ŋa n na disappointment o soto. Auntie Isatou la kuwo la. Tombo is calling. Tombo. Awa naa ko ŋa naa jaŋ ka kaŋ fo ɲiŋ. Tombong is trying, ŋa a jiibee fo Tombong fanaŋ be duŋ na. Niŋ Tombong dunta ŋa a jiibee a fanaŋ be muŋ ne fo la kuwo ɲiŋ kono. Bari a jikila tee warata de. A jikila tee warata baake, baake, baake. This is really stealing. Ɲiŋ mu suuɲaaroo le ti. Hani ite dunta ofisoo kono, i ye dookuwo ke ofisoo kono, i ye i bondi ofisoo kono, niŋ a maŋ ke i la penoo, aniŋ i la montoroolu niŋ i la caajali, i ɲanta wo le bondi la, i ye fayiloolu transfer to the next person and you leave. Bari jee, kee ɲiŋ siinaŋolu la, ka wolu bee samba suwo kono. Laafa. Yaa anda Aisata maŋ ke fuloo ti ba. Jettu ko Falda. Jettu ko Falda wo nanguiga. Anyway, Tombong network o maŋ soŋ. I maŋ a je Tombong drop ta le. Network maŋ soŋ. Let me see. Fode Bin. Oh, Sakumba. Sakumba, grandpa. Grandpa, you are highly welcome. Let me see if you can enter. Good. Ha, grandpa is N fele, n fele, n fele, n fele. I mu ɲoo sankuŋolu ti baŋ, fo i mu tiyo sankuŋolu ti? Nte mu a bee le ti tu. Haa, ti. N ko, a fo Anti Aisatu ye a ye siiraŋolu murundi, m maŋ lafi. A ye siiraŋolu murundi daŋ. Yaa, muŋ ne be keriŋ ntolu la bankoo to? Ha, illa. Ntolu be waaruuriŋ jaŋ ne, you know, m buka understand. N na ɲiŋ moolu be moolu nakari la left, right and center. Muŋ ne be keriŋ? Billahi, wallahi, tallahi. But a fo a ye ko a fo a ye n na siiraŋolu paak, a ye DHL naŋ de. Ko ɲiŋ Badara Joof niŋ aniŋ Aisatu maŋ ɲoo daŋ de. 419 419 le be bee ti. I maŋ ɲoo daŋ. I ye a loŋ moolu ka ɲina miŋ na wo lem. Badara Joof be nuŋ University of the Gambia le for how many years? A ye muŋ improvement le ke jee? N ko i te moolu neenee noo la de. Dara, i te moolu neenee noo la. A fo Gaale ko ntolu ko. Ntolu ko. N na siiraŋo. Bob Keita, ɲiŋ case, haa, siiraŋo be muru la naŋ ne, a be moolu la siiraŋo naati la le, a te bayi noo la muk. Bari fenke a tondi ka fo a ɲaadii le. A la fo ko ntolu lafita justice le la for Mohammed. You understand? Because Mohammed faata maana miŋ na a maŋ right. Moolu kana i ɲaa kaasi. Billahi. Jee, dindiŋ mereŋo ye faa, a faata ɲaamiŋ, alhaaloo maŋ ɲiiɲaa, but moolu bee be deeriŋ, i buka understand. I buka, n ko ŋa wo le fo, poliisoolu hani saayiŋ maŋ feŋ fo kuwo la. Jee, bon, ntolu la poliisoolu, bari fo maamoo n ko i ko n na field force murundi naŋ ko. Wolu niŋ ntolu ka hadamayaa ɲoo la, hadamayaa be keriŋ ne wawa jamaanoo kono de. Field force. I niŋ ka hadamayaa, n na ɲiŋ poliisoolu miŋ ye a loŋ ko fambula kuuɲoolu la, i be fambula la kuwolu bee la, a te work noo la de. Ntolu bataata le. Ntolu bataata le. Bari n ko, ali la Jimara fo ali la smart guard, you know, a be n futa naŋ baŋ. N ko, krich, krich. Mambo Jimara de, nte bota Wulli le. Bari Wulli fanaŋ mi naa jelle ko nationwide le. Fo m maŋ wo le fo. Yaa, ŋa a miira le ko ntolu la Wullinkoolu, sanku wolu be kumboo kaŋ ne ko musoolu mennu lafita gaadinoo ke la, kee maŋ jiyo soto. So, moo meŋ maŋ jiyo soto, wo be smart garden soto la ɲaadii le? Yee, bari n ko. Bari n ko, bari i ye a loŋ n na wo 500 meter kabaa duŋ. N ko, bari nte faŋo n na kabaa le n na mak boy. Muŋ ne be keriŋ ko? You are not serious. Bari i ye a loŋ muŋ ne fanaŋ be keriŋ, haa? Maimuna duŋ, bari Tida ko i na janjale bii jaŋ be faji kaŋ ne. Iyo, saayiŋ. Ite joloŋ doo ye naa. Hani i batu nde, i batu. N be joloŋ na le, n be joloŋ na le. Kana n joloŋ hani. N ko, i ye a loŋ n na ɲiŋ politicienolu, i ɲanta ka a loŋ ne ko Gambinoolu hakkiloo yiriwaa baata le. I ye hakkiloo je le miŋ kibaarata, a buka sii noo. A buka sii noo. I kana, ite naata bii ko dunduŋ. Sooma ye naa dandaŋ, n ko moolu be miŋ fo kaŋ, nte ŋa a miira wolu be keriŋ de. Because ŋa fenke moyi le ka a fo ɲaadii le, GDC la fenke, ka a fo ɲaadii le. MC Cham. A ko politicienoo doolu be jee bankrupt le de, i be payroll le ɲini kaŋ de. Anduŋ m be laariŋ wo le la de, i ka kalimoolu yabu. Ite naata bii ko dunduŋ, i ye ɲina i la kuma kunuŋ kumoo la, i ye muru naŋ kotenke ka a fo i be bankoo bee neenee la. N ko, ntolu miŋ be Gambia, ntolu miŋ be bantala, ntolu bee ye a loŋ ne ko bankoo maŋ diyaa de. Bankoo maŋ diyaa, anduŋ a te work noo la. But anyway, m be i bula la, m be joloŋ na. I joloŋ, i joloŋ, i joloŋ moo doo ye naa. M be jee le, i ni baraaji, i ni baraaji. Wo le mu Sakumba ti. Ate jolonta le. N ko n faŋo diŋo fele a ka naa, Jeneba Mass. Ŋa a jiibee fo n diŋo be duŋ noo la, Jeneba Mass. Sakumba. A ka mu tiyoo sankuŋ niŋ ɲoo sankuŋolu. Let's see if Jeneba can come in. Noah. Noah, m batu ŋa Sakumba drop. Bakary Traoré, smart garden for Jarra Priest. Woto Jarrankoolu, atolu le ta line o, nte la moolu daal. Wolu maŋ a fo smart garden, Wullinkoolu ko they need water. They need water, i faŋolu be garden o ɲiŋ water la i faŋo ye le. So, in Wulli, we don't need smart garden. Ntolu ŋa jiyo soto foloo doroŋ. Usman again, Usman ko, a ko the Vice President Badara Joof just want the state to furnish his house for him. That of Isatou, she is such a Exactly, ndeysaan. Jeneba maŋ duŋ noo. Ok, Jeneba maŋ duŋ noo. Usman, i ye meŋ fo teŋ, ite le faŋo ye kuwo bee fo a banta. Badara lafita le moolu ye a la, ite be siiriŋ i la suwo kono. I ko i te taa la resident o siiraŋ ti jee. Bari i la suwo kono i lafita mansakundaa wo to furnish i ye, so that niŋ i bota jee. Next commission of inquiry, wo be duu la le de, Ala kana a fo moo ko. Inshallah. M be ɲinnu commission na le fo m be garambuboolu taa la i buloo kono. So niŋ ate ye a miira ko ka taa ka a la suwo kono dadaa, wo le be a ke na la, ate be safe la. No, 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 nte ko le. Vice President, taa jee doroŋ, taa jee. Ante Isatou, a ye n na kumoo moyi le, a be siiraŋo ɲinnu murundi la naŋ. Ite taa jee. Siiraŋ naata, siiraŋ maŋ naa, sii jee doroŋ, i ye n na dookuwo ke. That is what is interested. That is what we are interested in. Anyway, m baadiŋolu, moolu lafita duŋ na le, bari bituŋ network o maŋ soŋ, ntolu be area meŋ to, bari bituŋ ŋa moolu bee tentu, ŋa ali jayi, Ala la bari ko jumaa la. Ala maŋ suutoo kayiroo siyaa la. Bye bye.